Emprezária timoroan Clarissa Lai entrega mákina fase raan unidade 10 ba governu. Emprezária timoroan Clarissa Lai entrega mákina fase raan unidade 10 ba governu liuhusi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atende ba pasiente ne'ebé presiza tulun. Mákina ne'ebé emprezária entrega ne'e hetan doasaun husi empreza Wago husi Xina, ne'ebé tinan kotuk vizita Timor-Leste hodi haree direta fasilidade saúde Hospital Nasionál. Hanesan timoroan, sidadaun, i ami emprezária, ami mós haree difikuldade saida mak ita presiza apoiu ba ita-nia nasaun, sei de'it, la'ós ha'u, mas ema barak. Mas importante maka bele kolaborasaun di'ak ho ita-nia hanesan partner sira husi liur. I depois ami konvida sira mós mai, to'o iha ne'e hasoru duni ona ita-nia Exelénsia Ministra iha momentu ne'ebá, i sira promesa ita dehan atu apoiu ita ho mákina fase raan. Agora, horiseik to'o ona mai ho 10, i sei tuirmai tan sira sei apoiu. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral agradese ba apoiu ne'ebé governu simu, no mákina foun ne'ebé simu hodi atende pasiente. Ita hetan apoiu husi kompañia Wego, ne'ebé mak husi nasaun Xina, husi Shanghai, ne'ebé maka apoiu ita ba mákina fase raan. Neste momentu iha ona ita-nia rain mákina fase raan foun hamutuk 10, i sei mai tan tuir ita-nia nesesidade. I kompañia ne'e através husi señora Claricia Jacinto Serpa, hanesan ita hotu hatene, emprezária lokál Timor-Leste nian, ne'ebé maka ho vontade tebes i ajuda ba iha preokupasaun ida-ne'e. Mákina unidade 10 ne'e sei hala'o instalasaun iha Hospital Lahane, ne'ebé sei apoiu husi ekipa tékniku empreza Wago husi Xina, no mós fasilita formasaun ba timoroan sira molok utiliza. Mákina fase raan ne'ebé durante ne'e utiliza mai husi tinan 2015 no tinan 2018, hamutuk unidade 14. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.